Ya Allah, ini anak udah mandi juga. Lah mandi nggak? Iya. Suruh mandi susah banget sih lo. Ini mau mandi. Mau mandi sih di sini. Cepet mandi ya. Mandi. Tadi bilangin mandi. Cepetan. Iya. Sendal saya itu. Tun, sekarang muka abang lu kayak apa ya? Kayak apa gimana sih nya? Ya sama. Iya, kan udah 3 bulan kita kagak ketemu, Tun. Apa dia gemuk, apa kurus. Ini udah kangen banget nih. Nah, Tun juga kangen, Nya. Tun, Nya bangga dia sama abang lu. Nya kagak nyangka dia bisa keluar negeri. Kalau babe lu masih ada, Tun, pasti juga dia bangga tuh. Lu kenapa tuh? Apa-apanya. Cuman Atun rasa Atun belum bisa nyenengin Nya. Kok lu ngomong gitu? Emang, Atun nggak kerja, Nya. Nggak bisa ngasih duit ke Nya. Tun, lu jangan patah semangat begitu dong. Lu kan bisa cari kerjaan di tempat lain. Di tempat lain di mana, Nya? Ada salon yang mau terima Atun kerja. Lu kudu sabar dong, Tun. Dia tuh abang lu berbulan-bulan nyari kerjaan. Dia gak pernah nyerah. Nah, sekarang hasilnya begitu dapat kerjaan, langsung dikirim ke luar negeri. Iya kan? Iya, Nya. Lu tahu tuh kenapa? Karena abang lu sabar. Lu contoh deh abang lu. Ya yakin, lu pasti nantinya dapat kerjaan. Udah deh tuh nih, tinggal dikukus. Iya. Iya, Nya. Makan lu. Terus sakit lu. Nanti deh, Nya. Kenapa lagi sih tuh anak, Pak? Dari dia pulang, Bang, langsung masuk ke kamar. Dia bilang sih nggak enak badan. Nggak enak badan? Tahunya nih. Sakit? Iya kali, Bang. Lu juga sih yang salah, Pak. Tuh anak jangan kelewat dikerasin. Dikerasin kenapa sih, Bang? Nah, iya. Tuh anak kan udah gede. Biar aja dia sulit bergaul. Siapa yang larang dia bergaul? Ai cuman nggak senang lihat si Jenab bergaul lagi sama si Dul, sama keluarganya. Biar kata si Jenab nggak jodoh sama si Dul, nggak pantas lu ngelarang si Jenab datang ke rumah si Lela. Si Lela itu masih keluarga kita, saudara gua. Nggak mau tahu, pokoknya nggak sudi lagi lihat si Jenab bergaul lagi sama si Dul. Kita nggak boleh memutuskan tali silaturahmi. Udah kita nggak datang waktu selamatan si Dul. Si Jenab lagi lu larang nganterin si Dul ke airport. Ngapain pakai mau nganterin dia? Hebat amat dia pakai dianterin. Bang, pokoknya ayah nggak sudi nggak si Jenab bergaul lagi sama si Dul. Ayah udah kagak sudi. Udah, ayah belum sholat isya. Bi, liatin tuh siapa, Bi? Iya, Non. Siapa, Sar? Nggak tahu, mah. Ya, temenin Mama makan dulu. Mama duluan aja deh, Sarah belum lapar. Jam berapa besok si Dul pulang? Siang. Lama juga dia pergi ya? Udah 4 bulan. Non? Ya, Non Sarah. Ada Pak Roy, Non. Aduh, ngapain sih dia kesini? Saya malas nemuin ama. Kamu nggak boleh begitu dong. Berkawan kan nggak apa-apa. Bi, bukain pintunya ya, suruh dia masuk. Iya, baik Bu. Saya ke kamar ya, Ma ya. Jangan, temu dia dulu. Ayo makan, temenin mama. Kamu kalau sudah benci sama orang kok begitu, Sosa, nggak boleh. Lagi ngapain sih dia kesini? Ah. Ya main kan boleh-boleh saja kan. Malam Tante. Malam. Kok dari dapur sih, Roy? Apa-apa Tante. Dari mana kamu? Dari rumah Tante. Malam Tante. Malam. Ayo, makan. Udah Tante. Ngomong-ngomong, Om belum pulang Tante. Perasaan deh, Roy. Baru aja tadi pagi aku kasih tahu kamu kalau papa belum pulang. Masih nanya lagi. Alasan aja deh. Aku kira kamu bohong. Ngapain aku mesti bohong? Kebanyakan alasan kamu. Sar. Kamu nggak kemana-mana, Roy? Enggak, Tante. Rencananya sih kalau Sarah nggak capek mau ngajak nonton fashion show. Sorry tuh, Roy. Aku paling nggak suka nonton show-showan. Lagian, aku mesti tidur. Besok mau jemput Dul. Loh, si Dul besok pulang? Iya. Katanya masih lama. Ya mana aku tahu masih lama apa enggak. Mau besok kek, mau minggu depan kek, mau tahun depan kek. Mas Sarah tidur dulu ya. Udah malam ngantuk. Yuk, Roy. Sarah. Nonton fashion di mana, Roy? Iya, Tante. Kenapa tadi siang nggak telepon Tante dulu supaya Tante bisa ngomong sama Sarah? Saya pikir Sarah nggak capek, Tante. Dari rumah saya langsung kemari. Terus acaranya jam berapa, Roy? Jam 7 sih, Tante. Ya, udah terlambat dong. Sekarang jam berapa? 8:30 kalau nggak salah. Iya, Tante. Kalau gitu saya jalan dulu, Tante. Iya deh. Salam buat Mama ya. Iya, Tante. Tapi Tante nggak nganter ke depan ya? Nggak apa-apa, Tante. Mari, Tante. Oke. Kok lihat belakang lagi, Roy? Biasa, Tante. Iya deh. Ini nih rumahnya nih. Iya bener. Ayo dong, lu turun dong. Yeh, udah ngebat sama dia gue suruh turun. Nggak aja, gue nunggu di mobil deh. Ah, lu tolongin gue dong. Soalnya kata Sira, nyanyi killer tuh. Yaudah, kita berdua masuk yuk. Ayo deh, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Malam, Tante. Malam. Ada apa ya? Mau ketemu Zainab, Tante. Zainabnya lagi sakit. Memang adik ini siapa? Teman kursus saya, Tante. Oh, tunggu dulu sebentar ya. Ibu lihat. Makasih, Tante. Nap. Zainab. Temen lu dateng tuh. Udah temuin di luar. Ada teman kursus lu, noh. Temuin. Nap, kalau ada orang menemuin lu, temuin dong. Ayo sana. Sisirin dulu nih, rambut lu kusut. Malam, Nap. Malam. Duduk deh. Makasih. Makasih. Kamu sakit, Nap? Iya, tadi pulang kursus tiba-tiba palaku pusing. Masuk angin kali. Kenapa nggak ngomong? Kan bisa saya antar pulang. Nggak usah lah, nanti ngerepotin kamu. Ini dari mana? Dari rumah. Terus mau main aja ke rumah kamu. Tuh si Adi mau tahu rumah kamu. Loh, kok gue sih? Lah, jujur aja lu, Di. Bukan, Nap. Malah Tommy pengen tahu rumah kamu. Kita nggak ganggu kan? Oh, enggak. Nggak apa-apa kok. Mau minum apa? Apa aja deh. Itu juga boleh. Bentar ya. Maafin nih, ke rumah Jenab cuma dapat air putih. Ah, nggak apa-apa, Tante. Terima kasih. Minum deh airnya. Ya, mas. Makasih, udah bisa ngelamakin Jenab. Iya, Tante. Nggak pada pergi ngapel? Enggak, Tante. Bis belum ada yang diapelin. Ah, masa lelaki ganteng kayak gini nggak punya gacoan sih? Gacoan? Gacoan apa sih, Tante? Masa gacoan gak ngerti sih? Gacoan itu ya pacar. Oh, pacar. Belum, Tante. Makanya ini baru mau nyari. Masa pacar nyari di sini? Pak? Ada apa sih, Yang? Bikinin kopi lagi, Pak. Tunggu dulu ya. Bikinin ayahnya Jenap kopi. Iya, Tante. Lu apa-apaan sih? Apa sih, Bang? Ya, kamu asik juga ya. Kamu belum ada yang ngapelin ya, Nap? Bener nih, kamu nggak keganggu kita kesini? Enggak apa-apa. Kayaknya kok seperti orang yang lagi malas. Bukan, kepalanya tambah pusing. Oh, ya udah deh, kalau gitu kita nggak lama deh. Nanti kamu tambah sakit lagi. Kalau gitu minum dulu dong. Nap, kita balik deh. Nap, kalau gitu kita jalan dulu ya. Iya, maaf. Ah, nggak apa-apa. Kalau gitu pamit deh sama orang tua kamu. Kalau gitu sebentar ya. Ya, Be, mau pamit. Iya deh. Kok buru-buru benar? Iya, Tante. Biar Jenap istirahat saja, nanti tambah sakit. Iya deh, makasih ya. Besok-besok kesini lagi. Enak lah? Iya. Enak. Salam. Ipa, ngapain sih lu repot amat? Repot apaan sih, Bang? Iya, lu nggak usah ikut campur kalau ada orang mau ketemu anak lo. Kalau ada tamu mesti dihormatin. Ya, tapi nggak usah repot kayak begitu. Lu juga dipanggil tante diam aja. Memang dia manggilnya begitu. Masa mesti saya marah? Salah mulu, Bang, saya. Ah, dasar lo. Tun, bangunin mana lagi? Udah 3 kali nggak bangunin, kagak bangun-bangun juga. Iya. Bang. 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 Bangun. Kita sana kemari belum bangun lagi. Bang. Ngapa ya? Ya, ini mana tuh? Udah. Udah sana, aku tendang lo. Ya, mau mana mau bangun tuh dia? Gitu aja. Bangun, Ra. Udah siang nih, dari tadi bangunin kagak bangun-bangun. Main di sana. Aduh. Bangun. Cepetan. Masih lama, Abah. Masih lama juga mesti bangun dong. Gua mau rapiin nih tempat tidurnya nih. Gua udah rapiin pakai tidur lagi. Aduh. Orangnya belum nyampe ini. Biar belum nyampe juga udah semua sana. Ah, diberantakan nih kamarnya si Dul. Gua capek nih. Ah, cepetan. Mandiin, Kek. Mandiin. Aduh. Tidur lagi ah. Ya, Bang. Hei, mandi. Biarin ngapa dah? Gua mau mandi kayak kagak, kayak lu ngurusin gua dulu dah. Jorok lu. Biarin jorok juga gua. Ye. Cewek banget lu. Gua mulu dibakar main. Ya Allah, ini anak udah mandi juga. Lah mandi nggak? Iya. Suruh mandi susah banget sih lah. Ini mau mandi. Mau mandi sih di sini. Cepetan mandi ya. Mandi. Tadi dibilangin mandi. Cepetan. Iya. Sendal saya itu. Pengen pakai sodet aja masa ikan asin. Ya. Jalan dulu ya, Nyak. Lu nungguin babe lu? Kagak, takut telat, ada ujian soalnya. Iya, tapi pulangnya jangan ngayap lo. Kagak. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi, Maknya. Pagi, Mas. Udah mau jalan? Wah, belum. Wong janjinya agak siang-siangan nanti. Kok rapi banget tumben. Iya dong, Mas. Kan ntar si Dul pulang. Walah, iya sampai lupa loh. Wah, bahagianya Mas Dul nanti dijemput kekasih, disambut ibunda tercinta. Bahagia pasti. Iya dong, Mas. Iya. Assalamualaikum. Salam. Ada apa, Jo? Si Atun ade, Pok. Ade? Emangnya kenapa? Ini, Pok. Mau minta tolong disanggulin. Ayo mau kondangan nih. Ya, si Atunnya mau pergi, Jum. Mau ngejemput abangnya. Oh, si Dul pulang, Pok. Iya. Wah, syukur deh, Pok. Tapi si Atun bisa nggak ya, Pok, ya? Aduh, tahu ya. Tapi jemputnya kan masih lama toh, maknya. Lumayan rezeki buat jajan Atun nanti. Iya deh. Gue panggilin si Atun dulu ya. Duduk deh. Iya, Pok. Mas Aryo belum jalan nih. Nanti agak siang-siangan. Oh. Mau kondangan toh? Iya, Mas. Ngapain, Jum? Tolongin gua, Tun. Sanggulin rambut gua. Mau kondangan nih. Aduh, gimana? Gimana ya diterima, wong rezeki kok ditolak. Aku yang bantuin. Emang Mas belum mau jalan? Nanti siang. Yaudah deh, gua ambil barang-barang gue. Iya, Tun. Kok tepat sekali. Kalau mau sanggul di tempatnya Atun, sudah terkenal. Aku aja setiap hari kalau keramas di sini, dikeramasin sama dia. Iya sih, Mas. Cuma kenapa ya salonnya dibongkar? Boh, keliru. Wong ini mau dibesarin, ditingkat. Mau dibesarin? Wah, oh. Bagus tuh, Mas. Ayo, situ aja yuk. Mas, bantuin, Mas. Iya. Pakai air nggak? Hah? Air. Kembang nih. Nggak keramas dulu? Udah, apa nih? Ya, selalu aja itu. Gua nggak ngerti. Kondangan, ini bajunya gimana? Ya, biasa. Gitu loh, di apa? Sanggul ceplok yang hitam kecil kayak manggis itu loh, model sang pinggir. Tonton, gue minjam hair dryer. Mau dibuat kerja kok ngurusui tok senengane. Ya kan udah dipakai sini, gue pakai dulu. Ini mau tak colokin. Colokin. Lu jadi pelit amat sih. Lu jadi apa sih? Beli es batu, Dra. Ada aja rambut basah begini kok. Nggak apa-apa, cepetan dah. Sini. Ada aja dah. Ada mbok mangkat sana kalau disuruh orang tua kok. Lu lagi nyampur aja lu jadi apa sih? Jalan sama. Ntar ya, Jung, tinggal dulu. Iya, Pak. Gimana, Mas? Ya ini loh. Bukan bantuin bercanda lagi. Nyoba dulu biar agak. Badannya masih nggak enak. Kalau masih sakit ngapain rumah? Kan bisa ujian susulan. Nggak mau ah, ke dalam yuk. Yuk, enak. Ada si Tommy nyariin lo. Mau ngapain? Tahu tuh. Aja. Halo, halo Mbak Sri, Mbak, Mama mana? Mobilnya? Aduh, gimana ya? Ya udah deh Mbak, makasih ya. Cari kerjaan aja.